Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, Micro Ouvert, aseɣwaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass amenzu n furar, donc ass-agi d ass n ttlata, attan d 9. Ad neqqim yid-wen kra n tegnatin anda ad nqeddem yiwet tḥawact isallen ara d-yawin ɣef aṭas n yeḥricen, ladɣa leqdic n terbaɛt n la JSK, neɣ ayen icudden ɣur-s. Ad nawi diɣenni ɣef kra isallen sya u sya icudden ar ddabex uḍar, ɣer tmetti akked wayen yiḍen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem akkit i tḥawact-akini, le temps kan ad vérifier akkit ttawilat, ma yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, ma yella l'image teffeɣ-d akken iwata, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen, ur nettɛeṭṭilet ara, qqimet-d yid-neɣ. Surfut-aɣ ma nɛeṭṭel akkagi, yeḍra-yaɣ-id un petit problème technique, kan akka la caméra, lweqt igi nhegga-d kullec yetteddu akken iwata, taggara yeḍra-d wayakini. Donc aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, akken ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact isallen n wass-akini ara d-yawin ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad d-nawi lmezwir timlilit i tettheggi akken ad d-tili ass n lexmis-akini gar l'USMA d la JSK, dinna deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Ad d-tili temlilit-akini ɣef 6 tmeddit, deg unnar-agi Ɛumar Ḥemmadi, i d-yezgan di Buluɣin, neɣ rrif n Bab Lwad, ma nezmer ad t-id-nini akka, neɣ Alger, voilà. Donc, timlilit-akini, normalement, n wass wis 7 tilɣuɣa, niqal tettwabna, neɣ tettwaseǧǧel, tettwajerrej, bac ad tt-uraren ass n 3 furar, ass n 10 décembre. Ass n 10 décembre iɛeddan, 2021, akken teẓram ussan-nni i d-teffeɣ la JSK di le confinement n 10 yyam dinna di Ziralda, mbeɛd imi d-tuɣal di tmurt n Eswatini, anda texṣer 1 yiswi ɣer ulac, nett zdat terbaɛt Royal Leopard, xeẓẓer kan a zzher amcum, daymen timlilit-agi teqqen ar temlilit-agi-ni, ar temlilit-agi n l'USMA, imi akken kan ara turar la JSK timlilit-agi-ni n l'USMA, ad d-tili temlilit tuɣalin n la JSK akked Royal Léopard ass n 6 furar akkin. Une coïncidence extraordinaire. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, d ass wis sebɛa n tilɣuɣa, muqlet acḥal iṭwel, pratiquement cehrayen, cehrayen, un match en retard, cehrayen fell-as. Voilà, donc, timlilit akini, normalement, ad tt-isselḥu Mass Bekwasa, amfarag, donc, l'arbitre Bekwasa. Ad t-id-iɛiwen Meṣbaḥ akked Beɣdud, u diɣenni un quatrième arbitre, umi qqaren Mɛemmri. Voilà d acu i d-iffɣen officiellement ɣef temlilit-agi, nniɣ-awen, yettwawexxren ass n 10 décembre, armi d ass n 3 furar. Niqal i wass n 2 furar, taggara diɣenni tettwawexxer, axaṭer yeḍra-d i lprogram diɣenni ɣef terbaɛt-agi n Royal Léopard. Vraiment, ad d-nini am ddeɛwessu i tuɣ, i tḥuz la JSK. Donc, voilà, d acu kan, ad d-nini, ussan-nni ideg ilaq ad uraren, ass n 10, normalement, décembre, tarbaɛt Les Espoirs, nettat terbeḥ-d dihina, di Ɛumer Ḥemmadi, 4 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. Voilà. D takini pour l'équipe espoir n la JSK. Tura ma nuɣal-d ɣer temlilit akini, d acu-tt, amek-itt nettwali, nettwali-tt nekkni mi ara nxeẓẓer akkit les chiffres, nḥawec-d akkit les chiffres ass-akini, ɣef wayen yeɛnan l'USMA akked la JSK, nufa d yiwet temlilit iṣeɛben nezzeh. Teṣɛeb nezzeh, acuɣef? Axaṭer i snat trebbuyaɛ xedment de bons résultats, tura ad ten-id-nawi yiwen yiwen, amek i d-yella wayakini. Tamezwarut, l'USMA attan deg umkan wis setta di le classement général, 26 tnuqqiḍin. Tesɛa le match en retard akin kan la JSK. Deg umecwar-is, segmi mi tebda tilɣuɣa ar tura, terbeḥ sebɛa temliliyin, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Donc, ad d-nini kan timliliyin i texṣer, texṣer zdat la JS Saoura, ulac wi tezgel Saoura dihna di Beccar, tedda ula d l'USMA, donc, terbeḥ la JS Saoura, neɣ texṣer l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac, dihna di Beccar. Texṣer diɣenni l'USMA zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen, la JSK texdem-d match nul dinna. Texṣer zdat n CRB, yiwen yiswi ɣer ulac. Lweqt ideg la JSK terbeḥ-d CRB deg unnar-is. Ad nernu balak akka leḥwayeǧ izemren imahat yiwen ad iwzen d acu-tt terbaɛt-agi n l'USMA. Texdem snat temliliyin i terbeḥ berra n unnar-is. Terbeḥ-d di Tlemsan tlata yiswiyen ɣer ulac, u terbeḥ-d di Lemdeyya tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Ad d-nini kan diɣenni, peut-être ayen ifi teɣleb cwiya la JSK, c'est que nettat deg unnar-is texdem yiwen match nul. Un seul match nul i texdem l'USMA deg unnar-is zdat n Lmuludya n Wehran. Voilà. Donc, timliliyin akk i d-texṣer, c'est à l'extérieur, mačči deg unnar-is, d takini i d l'USMA i d wara temqabal la JSK. Ma nuɣal-d ɣer la JSK, bien sûr, tessnem-tt bla ma balak ma fkiɣ-d plus d'informations, mais ad d-nini kan, attan deg umkan wis tesɛa, s 24 tnuqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, Donc deux matchs en retard, wagi n l'USMA akked win n Lmuludya, niqal ara turar ass n 25 yennayer-agi iɛeddan, yettwawexxer ula d winna. La JSK terbeḥ setta temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, texdem sin les matchs nuls, u texṣer snat temliliyin. Ad nuɣal ɣer temliliyin i texṣer. Texṣer-d di Ṣawra, am nettat am l'USMA. Donc texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac. Texṣer diɣenni ussan-agi kan, dihna di Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà d acu les défaites, lexṣarat n la JSK, snat temliliyin kan, i lweqt ideg l'USMA texṣer tlata temliliyin. Ma d timliliyin i d-terbeḥ la JSK berra n unnar-is, terbeḥ-d CRB yiwen yiswi ɣer ulac, lweqt ideg l'USMA texṣer dinna. Terbeḥ-d di Tlemsan yiwen yiswi ɣer ulac, lweqt ideg l'USMA nettat terbeḥ-d tlata yiswiyen ɣer ulac. D acu lferq anda peut-être la JSK ur texdim ara meilleur am l'USMA, c'est que la JSK texdem xemsa les matchs nuls, tlata à domicile, contre Sṭif, contre l'Arbaâ u contre l'US Biskra. Muɣlit ɣer d wikini i texdem comme match, i texdem la JSK comme match nul. Muɣlit ɣer normalement d wikini. Voilà, donc d acu i nezmer ad as-id-nini, voilà, les matchs nuls, normalement texdem à domicile, heddreɣ-d les matchs nuls à domicile, mačči d wid yellan, xaṭer texdem-d les matchs nuls berra n unnar-is, texdem-d di Lemdeyya, texdem-d di Nnad, tewwi-d match nul di Nnad, anda nniḍen, texdem-d match nul di Cclef. Donc voilà les matchs nuls i texdem la JSK, mais deg unnar-is texdem match nul contre Sṭif, l'Arbaâ akked l'US Biskra. Donc hanti temliliyin, twalam les données, i d-yettbin belli la JSK d l'USMA d yiwet temlilit ara iɛaren s waṭas. Donc il faut s'attendre belli timlilit akini ad teṣɛeb s waṭas. Ur ẓriɣ ara kan ma yella dinna, ttwaliɣ l'image elle est un peu floue. Muɣlit ɣer, inwet-iyi-d ma yella kif kif am kunwi neɣ am nekk. Azul Ḥsen Qader, étoile de l'Afrique du Nord, lɛeslama-nwen. Inwet-iyi-d kan l'image ma tteffɣen akken iwata, ma yetteffɣen ṣṣut diɣenni akken iwata ar ɣur-wen. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef temlilit akini n l'USMA. D yiwet temlilit, lḥaqiqa, diɣenni ara d-yeɣlin kra n wussan kan, pratiquement telt ayyam kan uqbel timlilit tuɣalin gar la JSK akked Royal Léopard. Donc ad teṣɛeb, est-ce que tɛegga ara terbaɛt akkin n la JSK? Mbeɛd imi ara d-tili temlilit akkin n l'USMA, parce que ça va être un match intense. Balak ad d-iɛeddi, normalement ad d-iɛeddi le match akini di tiliẓri, ad t-nwali, ncallah kan ad terbeḥ la JSK, neɣ ad d-tawi au moins match nul dihina. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini kan n l'USMA akk d la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil isallen nniḍen. Tura ad nuɣal ɣer yiwet n temsalt icudden ɣer imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK i iḍemɛen imahat imḍebbren n lwilaya ɣef uqerruy-nsen Mass Ǧilali Dumi, lwali n Tizi Uzzu, ḍemɛen imahat ad yefk ttesriḥ bac ad kecmen, xas ulama ciṭuḥ n yimferǧen, wa d-ḥeḍren timliliyin, akka am temlilit akkin Royal Léopard, ara d-yilin d akkin deg unnar umenzu n nuvember, akked temlilit taneggarut, tilɣuɣa, ara d-yilin gar la JSK akked Paradou, akked temlilit diɣenni yettwawexxren gar la JSK Lmuludya n Lezzayer. Teqwa lhedra fell-as di les réseaux sociaux, di la presse, ass-akini iɣmisen wwin-d d'ailleurs fell-as, ma tebɣam akka d-twalim d akini, Le Buteur i d-yewwin anda Yarican, Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d mačči d lḥeqq ayen akka i d-yeḍran, imi ulac les supporters deg unnar umenzu n nuvember n Tizi Uzzu. Yeṭleb bac akkenni, bac ad d-fken ttesriḥ, wa ad uɣalen yimferǧen ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Et ça fait le charme diɣenni du football imi ara ḥeḍren, xas ulama ad kecmen kra, lmuhim ad ḥeḍren, ad ilin ar tama n yimyuraren, imyuraren ad ḥussen iman-nsen tturaren pour un public, ur tturaren ara kan i tiliẓri neɣ i les vidéos i d-sfilmin dinna. D lɛali-yasen diɣenni, c'est des futures vedettes, ma ur llan ara akka déjà d les vedettes, donc amer d lebɣi ad d-ɛejlen s wayakini. Ula d Ɛmara Swayeḥ, neɣ Ɛmar Swayeḥ, kul yiwen amek i s-yeqqar, ula d netta yewwi-d akka t-id-wwin deg uɣmis Compétition, yenna-d: "Il faut qu'on joue avec notre public à Tizi Ouzou." Voilà, am netta, am yimyuraren, bɣan ad d-uɣalen les supporters, ad ḥeḍren timliliyin n la JSK dakini deg unnar umenzu n nuvember. I tama-nsen, les supporters, xedmen un article ass-akini di Le Buteur, anda les supporters montent au créneau, wiyaḍ d imsebɣiyen bɣan ad fetḥen tiwwura n lestad bac ad ḥeḍren timliliyin akini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Nniɣ-awen-id wwiɣ-d zgelli une vidéo, sfehmeɣ-d à peu près d acu i d aɣbel, d acu i yeǧǧan akkagi timliliyin ur d-iḥedder ara le public. Tamezwarut, asmi ɣelqen les stades, ɣelqen ɛla jal le Covid, uqbel aya teḍra-d kan teẓram ddeɛwessu-nni, kra n yimferǧen ur neẓri amek rẓan aynat, umbeɛd wwin-d un huis clos, rebɛa les huis clos i terbaɛt, syin akin yetbeɛ-d tussixt nniḍen n le Covid akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed fell-aneɣ. Le Covid akini yebɛed mačči kan ɣur-neɣ, i tmurt merra, deg inurar merra, donc ur keččmen ara, c'est un huis clos général, anda xas uraren, xas uɣalen imyuraren ɣer lleɛb, meɛna qqimen les stades armi d melmi, di septembre d asawen, asni tuber akini, fetḥen kra i les stades, icba-d Rebbi di tuber d asawen, i fetḥen bac ad ḥeddren akkagi, ciṭuḥ ciṭuḥ i inurar yemxalafen. Dagi Tizi Uzzu mazal ar tura ur d-yelli ara kra ɣef wayakini. Imahat d acu diɣenni i nwala nekkni nettabaɛ quand même d acu d-iḍerrun, aṭas n wid i s-iqqaren imahat nhedder i lfaraɣ, xaṭi ur nhedder ara di lfaraɣ. Llan kra n les supporters ḥemmlen la JSK akken nniḍen, d acu, ttheggin am wakken imi ara ten-nwali les réseaux sociaux d acu i d-ttarun, lekdubat d wayen nniḍen, ayenni, am wakken ttheggin i ccwal deg unnar, ayakini diri-t la JSK, diri-t i tmetti, i la société, waki d le football, ur ilaq ara akkit leḥwayeǧ-nni. Donc ad yili imḍebbren n dakini di lwilaya kukran ayakini, kukran ur d-ittili ara ccwal, axir ad beɛden, ur d-yettili ccwal, ladɣa gar watmaten, gar les supporters, amer d lebɣi ur ttpussin ara ar wayakini, nettwali-ten, teẓram les pages ndénonce-itent-id plusieurs fois, mačči am i d ass-a, nenna-tent-id ɛinani, skiddiben, ttmanipulint les pages akini i d-tettwalim dakini, sɛant un langage ya laṭif, ttɛawaden ismawen i yimdanen, ttqejjimen, skiddiben, ttqejjimen, aṭas n leḥwayeǧ, leɛyubat n diri, mačči d taqbaylit. Ma nwan-as d taqbaylit takini, mačči d taqbaylit takini, d yir awal, ḥaca lkerh, ḥaca même racisme yella deg-s, ḥaca ticki sen-yeɛǧeb zeɛma ad manipulin, ataya kerhen racisme. Donc les pages akini i d lhemm n tmurt akini. Surfet-iyi. Azul, ṣber-iyi kan a Tilelli, ad d-fakeɣ lhedra, ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Semmeḥ-iyi dqiqa. Semmeḥ-iyi dqiqa. Voilà. Donc, voilà, ɣef wayakini, imahat ur ilaq ara, imahat kukran yimḍebbren bac ad fetḥen tiwwura i stade, ad kecmen les supporters, bac ur d-yettili ara ccwal, ur d-yettili ara ccwal gar watmaten, surtout les supporters. Nwala amek kra les commentaires i d-yettilin n kra les supporters, prétendus supporters, anda bɣan lexsara i terbaɛt-nsen, ay axaṭer ur wufqen ara la direction akini. Non, ur ilaq ara ayakini. Donc, nekkni nenna-t-id, voilà, gar ssebbat imahat i yeǧǧan les autorités ar tura ur serrḥen ara ad d-uɣalen yimferǧen ɣer lestad. Ad nɛeddi ar Tilelli. Lɛeslama-m a Tilelli, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥ, labas, kečč labas a Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. Amek akkit, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? L'USMA i d-itteddun? Ad yili lmatch neɣ ad reporté? Normalement ad yili. Jusqu'à présent, ulac acu i d-iffɣen bac ad t-reportin. Tura a Dda Muḥ, amek ad nelɛeb le 6, ad nelɛeb le 3, umbeɛd d acu d wagi? Yeṣɛeb, ih, yeṣɛeb. Voilà, yeṣɛeb, les critères n les joueurs. Ma ara tpréparer lmatch n lḥedd. Ih, mi diɣen imi ulac diɣen ad qwun, ad qwun les matchs en retard. Tagi a Dda Muḥ tefka-yaɣ-d ḍḍerba d akka, tkemmel dagi di Lezzayer, wellah tagi d leḥqara n bezzaf. Amek, d acu i d lḥel? D acu i d lḥel? Lḥel, normalement, lmatch, la Coupe d'Afrique-agi, troisième, reporté, normalement, ur d-yettili wara. Imi nutni atan décidin-d ilaq ad d-yili, amek ara txedmeḍ? D acu ara Parce que nesɛa ara la fédération, ulac irgazen. Wa ma yemci akkagi trois fois, ulac di lqanun, trois fois tariportiḍ lmatch. Imi normalement, forfait, ça y est, les arbitres fkan taqrir, sekren la fin de match, nitni xedmen-d syagi lɛefsa nniḍen. Lɛefsa-agi, a Dda Muḥ, ulac irgazen di tmurt n Lezzayer, ulac. Non, xaṭi, xaṭi, ur d-qqar ara akkagi, xaṭi. A Dda Muḥ, ara akka. Xaṭi, xaṭi. Tura wagi, c'est des règlements, c'est des, d acu ara m-d-iniɣ, c'est des règlements. A Dda Muḥ, normalement, dayen, lmatch xlaṣ, ur d-yettili wara, xlaṣ, ur d-yettili ara, dayen. Normalement, xlaṣ, akkagi, nekkni, nettwali timsal. Di lqanun, di lqanun, ulac akkagi. Enfin, première, maɛlic, deuxième fois, troisième fois, d lejdur. Lɛefsa-agi, ma iqbel-itt leɛqel. I tura mi ferḍen-t-id, d acu ara txedmeḍ? D acu i tzemreḍ ad txedmeḍ? Wallah, ma nezmer ad nexdem, iqqiḥ ad nelɛeb kan, d ayen ara d-nini. Ya ara nexdem. Nekk nniɣ-as-id la dernière fois, nniɣ-as le seul moyen, le seul moyen, ilaq la JSK, ilaq ad terbeḥ avec un score large. Ilaq ad sebten belli déplacement-nsen ar dakini bac ad awin tacekkart les buts. C'est le seul moyen. D tagi ara s-nerr d lkadu. Voilà. Wten-aɣ ḍerba lɛali, meqqar akk ad s-nernu ḍerba nniḍen. Voilà, ad awin ḍerba i s ara cfun, ur ttɛawaden ara. Maca, a Dda Muḥ, normalement, la programmation i xedmen akkagi, tmuqlem bezzaf, akkagi, amek ara heggin i wass n lḥedd. leɛben trois. Voilà. Safi, di 3 eyyam, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Normalement, la récupération tuɛer. Tuɛer la récupération. Normalement, au moins 4 eyyam. Tleɛbeḍ au moins 4 eyyam, mačči 3 eyyam. Oui. Tuɛer la récupération akkagi. Amek, l'Afrique bḥer sya, la fédération di Lezzayer sya, ur nefhim ara akk lḥaṣul, ma nefhem walu. Mais le problème diɣen, le problème diɣen a Tilelli, ma ǧǧan les matchs akkagi, ad ttwexxiren win ar win, umbeɛd ad teḥṣel la JS, ẓer belli le mois de mars, le mois de mars, le mois de mars, pratiquement, de la Coupe d'Afrique, ma yella tɛedda la JSK, tesɛiḍ le 11, déjà, i février, furar akini, hein. Le 13 février, ilaq ad telɛeb. Le 20 février ad telɛeb, le 27 février ad telɛeb. Amek ara telɛeb, amek ara telɛeb les matchs de championnat, ad ternu wid les groupes, ma tɛedda? Normalement, le match dagi, forfait, ça y est, xlaṣ, ad bdan les groupes, xlaṣ. Kul tura Allah ɣaleb, décidin, kul wa amek yettɣenni. Voilà. Inchallah, kan ad d-afen tifrat kan, Inchallah. Kan qqaren ad nxemmem la solution amek d aya. Lmuhim, ilaq ad ireporti lmatch-agi, nekkni akka i ttwaliɣ a Dda Muḥ, xaṭer impossible ad leɛben di 3 eyyam n wussan la Coupe d'Afrique. Wagi d lmuḥal. Oui. C'est impossible akk, wallah, c'est impossible ad leɛben annect-agi. Akka, inchallah, tura. Inchallah, ad afen les joueurs. Ad d-iniɣ kan f lmatch-nni n Qsenṭina, a Dda Muḥ, Doumbia, ur ilaq ara akk ad yeqqim di la banc de touche. Parce que d netta i yettṛekkizen la défense. Oui, d ṣṣeḥ. Ulac kan Doumbia, nettwali ttferriǧen, d aferreǧ. Wallah, a Dda Muḥ, oui, ttferriǧen deg-s. D ṣṣeḥ. Ixuṣ. Surtout premier but-nni, weḥd-s winna ad t-ǧǧan. Zihen akk zzit. Iban-d ixuṣ. La deuxième-nni, dduxa yewwet-itt ar daxel, netta i t-yegren ar daxel. Netta i t-ikemmlen s ufus-is, ih. Allah, netta, a Dda Muḥ, mazal, mazal dduxa ad ilɛeb. Yugad abalun, yugad abalun, akken t-id-ittiri face à face, yugad abalun, neɣ amek? Semḥ-iyi kan a Dda Muḥ, dduxa, ça y est. Yeɛya, mačči d dduxa n zik, asmi t-id-nniɣ akken d ṣṣeḥ, ma tura, ça y est. Oui. Akka. Ara nekk, xlaṣ. Normalement, tura fken i les jeunes-agi, la Ḥadid, ila win ad d-win akken isem-is akken tura. Sidi Ṣaleḥ. Oui. Dduxa, i wacu, yerna d match important, n Qsenṭina, kksen-aɣ dduxa. Dduxa akken ilaq. Oui. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ. Ad ifk Rebbi yella leṣlaḥ, inchallah. Lmuhim, leɛben zdat l'USMA di Buluɣin, a Dda Muḥ. Buluɣin, ih. Ih, Ɛumer Ḥemmadi. Wala tura, truḥ ɣer Buluɣin, après truḥ ad theggiḍ i Tizi Uzzu, lmatch, wala. Oui. Leɛǧeb, yeɛni, ara d-iḍerrun di ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, ur ẓrin d acu sani tetteddu. Wallah ma neẓra sani tetteddu. Ad tt-iqil Rebbi. Ad tt-iqil Rebbi, talwit, ad tt-iqil Rebbi. Inchallah. D aya ara d-nini. Tanemmirt-im, a Tilelli. Inchallah, nettmenni-asen afud igerrzen, ma leɛben di l'USMA. Inchallah, l'équipe ara ileɛben xerṣum di la Coupe d'Afrique, ad tt-nfen de côté. Inchallah. Xerṣum ur d-nernu ara les blessures, axaṭer akka d ṣṣeḥ, ih. Trois, isem-is, di le match. Après, 3 jours kan ad tleɛbeḍ, ur tessineḍ ad yili Corona-yagi atan yella, am les blessures yezmer ad d-yeḍru, lḥaǧa ur tessineḍ amek. Ad teqqimeḍ mbeɛd s 15 iseggasen kan i tleɛbeḍ la Coupe d'Afrique, impossible. Eh, ça risque d'être un problème, d ṣṣeḥ. Inchallah. Inchallah, a Dda Muḥ, tferḥen-aɣ-d, waqila atan win-aɣ-d un bon centre, normalement. Eh, heddren, heddren, mais pour le moment, mazal rien d'officiel, hein, donc, umbeɛd ad d-hedreɣ fell-as, umbeɛd ad d-hedreɣ fell-as. A Dda Muḥ, tura deg lheddaf officiel, normalement, dayen. Eh, heddren officiel, officiel, mi ara d-yaweḍ ṣṣeḥ, ad ak-inin ulac. Tura, inchallah ad d-yas, inchallah ad d-yas Ouattara-yagi, neɣ? Eh, eh. Ouattara. Oui. Inchallah ad d-yas, inchallah ad yaf amkan-is. Inchallah, inchallah, surtout d lɛali-t. Inchallah d lɛali-t, ma Tusin. Tusin yezmer ad d-yas, am Kilonga Longa. Mais ma d lɛali-t. Yuɣal yeqqim. Eh, voilà, ma d-iruḥ ad s-ɛemmren lǧib ad yuɣal, ur wamit ara. Tura, ad daɣen, abrid d iman-is. Ncallah ad d-ifk Rebbi talwit, ad d-ifk Rebbi Ncallah. Leṣlaḥ. Ad iwefeq Rebbi, ncallah, ncallah, ma reporter lmatch yelha. Oui. Ma nleɛb-it, ur nesɛi ara lextyar nniḍen, d aya i aɣ-d-ifka zzher-nneɣ. Absolument. Ad nexdem kan, ad nexdem, ad nexdem u xlaṣ, d aya, d axeddim. Tanemmirt-im. Ad naweḍ ar wayen nebɣa, ncallah, ad qualifier aya. Ncallah. Akka, Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Akk imsefliden i k-id-yettabaɛen, tameddit-agi, akk azul fell-asen. Ṛuḥ ɛla xir. Beslama. Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin, jmaɛin a Tilelli. Tanemmirt-im. Tanemmirt tameqqrant imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt, tanemmirt i Tilelli i d-yekkan yid-neɣ di Bwira. Tanemmirt-is, daymen tettekki-d yid-neɣ, teqqar-d le point de vue-ines. Tanemmirt tameqqrant. Nettkemmil, donc, imi dɣa, imi i d-tehder weltma-tneɣ Tilelli, imi d-tewwi awal ɣef umyurar akini iheddren ad t-id-tawi la JSK, qqaren c'est officiel, officiel, mais l'officiel ulac di la page officielle la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra. Amek ara d-nini officiel? L'officiel, normalement, il y a une annonce publique ara d-yeffɣen. Mačči yiwen ma yesla-tt ɣer wabɛaḍ, ɣer un responsable, dayen c'est officiel. C'est officieux, mbeɛd, mi ara d-teffeɣ officiellement dans un communiqué, dans une déclaration enregistrée, portée à le public, dinni neqqar officiel nekkni. C'est ça le journalisme. Sinon, c'est officieusement de bonnes sources, akken neqqar le langage-nneɣ nekkni journalistique, neqqar de bonnes sources, de sources sûres, de la source sûre, mais l'annonce officielle mazal ur d-telli ara. Donc, ur nezmir ara ad d-nini belli wwin-t-id. D acu heddren ɣef Muḥemmed Lamin Waṭṭara, yetturar deg yiwet n terbaɛt iwumi qqaren l'association sportive Sonabel n Ouagadougou, waxila, akka i s-qqaren. Donc, yetturar acḥal ayakini depuis le 1er août 2018, yetturar d terbaɛt akini. Netta ilul ass n 14 yunyu 1998, c'est un international burkinabé, n Burkina Faso. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ fell-as. Nnan-ak, heddren de bonnes sources belli imahat la JSK temsefham yid-s bac ad yestenyi neɣ yestenya par courrier électronique i ɛamayen d nnefs, ɛamayen d nnefs, sin iseggasen d nnefs neɣ ɛamayen d nnefs i yestenya. Donc, d wakini la première, donc, la recrue i d-texdem la JSK, bac surtout pour l'attaque-ines. Nwala des vidéos anda yetturar, ma d netta diɣenni, xaṭer les images ne sont pas vraiment nettes. Nwala-t, vraiment yeḥrec, yettawi-d les buts. Donc, c'est un très bon joueur. Ttwaliɣ dihin llan wid i t-id-icekkren di le Top Chat, ttwaliɣ étoile de l'Afrique du Nord, le meilleur buteur de Burkina Faso. Donc, c'est une très belle surprise, et ben, tant mieux. Voilà. Le problème, akka t-id-yenna Ɛmer Salem, yenna-d, le problème, qui va les payer, les caisses sont vides. D ṣṣeḥ, imi ara teẓreḍ belli tarbaɛt n la JSK teqqar belli llant les dettes, 155 milliards. Et encore, ar useggas n 2021 kan. 2020, dɣa 2020, 2021, mazal ur d-yeffiɣ ara l'audit-nni, bac ad d-inin d acu yellan, mazal ur t-id-nnan ara. Donc, nettraǧu ma yella la dette ad tali kter, neɣ xaṭi. Dɣa imi d-nehder ɣef la dette, yessufeɣ-d yiwen n uneɣmas meɛrufen dakini di tmurt-nneɣ, yessufeɣ-d une liste de trebbuyaɛ i yesɛan les dettes, sɛant les dettes, ilaq ad ttwaxelṣent ɣer la CRL, donc, la commission de règlement des litiges, neɣ amek i s-qqaren, gar-asent tella la JSK. Win i d-fkiɣ kan acḥal i yettwalasent ar la CRL, c'est pas les dettes nniḍen. Les dettes nniḍen, leḥseb-nsen weḥd-s. Ad d-nini kan la dette, la CRL, ɣer wanda wwḍent. Pour la JSK, atan i 6 imelyaren, ɛla ḥsab yiwen uneɣmas, Mass Kadi Nazim, i d-yefkan la liste akini. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-ssekneɣ la liste kan akka, ketbeɣ-tt s ustillu. Voilà. Ur ẓriɣ ara. Akka. Ur d-teffeɣ ara. Ur d-teffeɣ ara. Ha-tt-a la liste. La liste, les équipes, acḥal i ttwalasent ɣer la CRL. Ẓriɣ ara dakini, surfet-iyi, ad qelbeɣ akken nniḍen, ad nexdem akken nniḍen. Bezzaf meqqret l'image dihina. Donc, Relizane tettwalas i 23 imelyaren n centimes. Lmuludya n Wehran, 21 imelyaren n centimes. Biskra tettwalas i 13 imelyaren n centimes. L'Olympique Lemdeyya, 10 imelyaren. Sṭif, 6 imelyaren. Am la JSK, 6 imelyaren. Larebɛa tettalas i 5000, qrib u 500, mačči 5000, 5, ticcert 5, ticcert 4 imelyaren n centimes. Cclef tettwalas i 3 imelyaren. Magra tettwalas i 3 imelyaren. Lwidad n Tlemsan, 5 imelyaren. Lmuludya n Lezzayer, 1 melyar u 600. Nnehd, 980 melyun. CSC, 640 melyun. Ɛla ḥsab Mass Kadi Nazim i d-yefkan les chiffres akini, ad yili tirebbuyaɛ akini merra ur sɛant ara lḥeqq ad d-xedment des recrutements, ma ur xellṣent ara ṭṭlabat akini i yettwalasen. Ffɣen-d isallen belli ayen yeɛnan la JSK, ad yili Mass Yazid Yarican s'est engagé bac ad ixelleṣ ayen i yettwalas la JSK, bac tezmer ad d-tawi imyuraren ijdiden, ad d-recruter imyuraren ijdiden, wa ten-tqualifier, wa ad uraren. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Surfet-iyi kan ma zemreɣ ad d-qeɛdeɣ l'image, ad awen-id-ssekneɣ, ad awen-d-fkeɣ la liste, ad twalim, xas yeɛni elle est écrite au stylo, mais c'est toujours bon à savoir. Voilà, surfet-iyi. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma d-teffeɣ akka neɣ xaṭi, ba, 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 ba. Bezzaf. Bezzaf. Rǧu-d ad kkseɣ l'image-inu, balak d tin yejjinin. L'image-inu, dakini. Ad kkseɣ akkagi. Bac kan ad twalim acḥal yettwalasent trebbuyaɛ akini. Voilà. Anta? Dette, Relizane, MCA, MCO, US Biskra. Voilà d acu i yettwalasent trebbuyaɛ. Voilà. Tik akk ttwalasent i, ur d-yettbin ara dihina, surfet-iyi, surfet-iyi, ad t-id-xedmeɣ akkagi, voilà. Relizane, Muludya n Wehran, l'USB, et cetera, et cetera. Donc, tzemrem ad remontim la vidéo, u ad twalim acḥal akkit i yettwalasent trebbuyaɛ akini. Voilà, donc, wakini i d aɣbel, aɣbel ameqqran diɣenni, amek ara qablent, comment ça va se passer. Ur neẓri ara, ur neẓri ara comment ça va se passer. Donc, tikini d les dettes. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-nawi? Donc, tamezwarut ad d-nini kan, ad d-nawi kan awal xas ulamma d amecṭuḥ ɣef la discipline, la commission de discipline i d-yessufɣen ulɣu ass-akini, tessufeɣ-d ulɣu ɣef temliliyin iɛeddan, gar-asent tinna n JSK akked CSC, anda i nwala belli tɛuqeb neɣ txeṭṭa la commission de discipline asleɣmay n CSC, meɛna am wakken tḥuder i ciṭuḥ, akken teẓram, yessufeɣ-it l'arbitre Ḥeǧǧar Crif, yettwaxeṭṭa kan s yiwen lmatch, un match de suspension ferme, u diɣen i lxeṭṭiya n 3 imelyan n lxeṭṭiya ara ixelleṣ, 3 imelyan n centimes, plus ad yesɛu un avertissement, ad yetteddu ɣer zdat, ɛla ḥsab akken i s-id-nnan. Ula d le soigneur, ula d tettwalim yeɛni anda lḥala ass-nni, le match-nni teṣɛeb bezzaf, u mahat ça a contribué lexsara n la JSK. Ula d win yettdawin yeḥma ass-nni, le soigneur n le CSC, fkan-as sin les matchs de suspension. Voilà, ɛla ǧal la conduite-ines, donc deux matchs de suspension i s-tefka la commission-nni. Voilà, dima ad nettkemmil ɣef la JSK, timlilit n Royal Léopard ara d-yilin ass n 6 furar akini, d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc tettheggi la JSK melmi tfukk kan timlilit akini, donc timlilit akini n l'USMA, ncallah ad terbeḥ. Umbeɛd, sin akin ad tuɣal ɣer temlilit akini n Royal Léopard. Ilaq kan ad nẓer belli ma tkalifyi la JSK texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, ilaq ad d-tawi iswi, u ad terbeḥ un large score. Nebɣa un large score bac akkenni ad d-tbeggen belli leɛḍil-agi i s-xedmen akkit Royal Léopard akini, ilaq ad xellṣen avec un score lourd ara sen-ikecmen deg umezruy-nsen. Ilaq ad terbeḥ la JSK u ad tkalifyi avec un score lourd. Mebla un score lourd, d akellex. Donc melmi tɛedda, bien sûr, ma tɛedda ar zdat, ad d-smektiɣ kan, ad tiki yiwen n groupe anda yella deg-s, tella deg-s la JS Saoura n tmurt n Lezzayer, tella Orlando Pirates di l'Afrique du Sud, u tella Al-Ittihad n Libya. Ad d-nini kan, mbeɛd les matchs n groupe akini, ad d-ilin la JSK d Al-Ittihad ass n 13 furar, le 13 février, la JS Saoura JSK ad tili ass n 20 furar, umbeɛd JSK Orlando Pirates ass n 27 furar. Yeɛni ma tettwaliḍ kan les dates akini, ur tezmir ara ad turar championnat, ça va être difficile. Amek ara turar championnat, amek ara turar timliliyin akini. Umbeɛd ad reyḥen ciṭuḥ, ad uɣalen Orlando Pirates ad terzu ɣur-s la JSK ass n 13 meɣres, umbeɛd la JSK ad terzu Al-Ittihad Libya ass n 20 meɣres. Muqel kan, gar-asen 7 yyam. 7 yyam, ya turareḍ championnat, ya turareḍ, ya terjuḍ ad turareḍ timlilit akini. Umbeɛd, timlilit taneggarut ad d-tili gar snat trebbuyaɛ n Lezzayer, d akini deg Tizi, mačči d aki Tizi Wezzu, ad d-nuɣal ɣur-s, contre la JS Saoura. Anda ara turar la JSK, mazal ur d-iban ara. Bien sûr, aya ma tkalifyi ɣer les groupes, d wamek ad teṭleb annar ideg ara turar, ya turar di 5 juillet, ya turar deg unnar Mustapha Tchaker di Blida. Nesla belli anemhal n unnar n 5 juillet yenna-yas, ar tura ulac wi d-iḍelben bac ad uraren deg-s, deg unnar n 5 juillet, yenna-yas, d acu kan, ma ḍelben-iyi-d ad ṭṭfeɣ kan snat trebbuyaɛ. Amek snat trebbuyaɛ, ma yella obligé ad urarent akkit di 5 juillet, ad t-iɛeddi ufus, yebɣa neɣ ur yebɣi, ad urarent dihin trebbuyaɛ, tlata neɣ rebɛa, ur neẓri amek ara yuqem. Nesla kan imahat la JS Saoura, nettat ad turar imahat deg unnar-nni ajdid n Wehran. Voilà d acu ara d-awiɣ ɣef wayakini. Balak lexbar aneggaru ad t-id-awiɣ ɣef les supporters sya u sya, akken teẓram nekkni, on accorde de l'intérêt pour tout le monde, ur nesɛi ara nekkni kac ḥaǧa akka. Ad d-iniɣ kan, l'Amicale internationale des supporters la JSK tessufeɣ-d yiwen n ulɣu ass-akini, tessufeɣ-d yiwen n ulɣu anda i d-teɛreḍ i yimferǧen la JSK neɣ imsebɣiyen, les supporters-ines, teɛreḍ-iten-id ɣer yiwet n temlilit anda ad sqerdcen tilufa yeɛnan la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, l'ordre du jour, ad wen-id-ssaliɣ l'ordre du jour, ad t-id-twalim. Donc, voilà, fkan-d l'ordre du jour. Tamezwarut, ad d-tili temlilit akka yiwen restaurant di Paris, qqaren-as Restaurant Café de Paris. Donc, rzut ar la page-ines, la page n l'Amicale internationale des supporters de la JSK, tebɣa ad sqerdcen tilufa ɣef l'augmentation du capital à la JSK. Que pensez-vous de l'Amicale organisée en socio ? Le retour de Chérif Mellal à la direction de la JSK, les adhésions à l'Amicale pour faire une force d'appoint entre les supporters, l'unité entre les supporters. Après le débat, mi ara fakken le débat, bien sûr, ad hedren neɣ ad walin lwaḥid le match la CAF, le match la Coupe de la CAF, gar la JSK akked Royal Léopard, akka t-id-ketben dakini. Donc, l'Amicale internationale des supporters de la JSK tger-d tiɣri, d acu tenna-d, tezmer, ya restaurant-agi yettawi kan 200 leɛbad. Meɛna-s wid yebɣan ad d-ikin axir ad ttaṣlen yid-sen. Ruḥet ar la page, zmireɣ ad sdukleɣ kullec, l'annonce akini, donc fkiɣ-d l'ordre du jour kan. Tzemrem ad terzum ar la page de l'association Amicale internationale des supporters de la JSK. Elle est accessible à tout le monde. Donc, tzemrem ad tkecmem ar dinna, ad tafem les détails, anda d-iṣbeḥ restaurant akini exactement, amek ara tkontaktim, l'email neɣ ayennat, amek bac ma tebɣam ad as-tḥeḍrem le débat ara d-yeḍrun dinna. Nniɣ-awen ad yili ass n lmatch akini, donc, ass n lḥedd, gar 3 d uzgen alamma d 6 n tmeddit, lweqt i ara d-yili lmatch gar la JSK akked Royal Léopard. Les thèmes, akka wen-t-id-nniɣ, l'augmentation du capital, ma d organizin l'association akini en socio, est-ce que c'est possible? Amek, est-ce que diɣenni, le retour de Chérif Mellal à la direction de la JSK, amek ara d-yili, mais est-ce que c'est possible ad d-yili? Ad hedren akk ɣef temsal akini, ad hedren ɣef les adhésions, wid yebɣan ad d-ikin di l'Amicale akini, bac ad tt-rren c'est une force d'appoint entre les supporters, u diɣenni, bac ad ddaklen les supporters, akken teẓram, bḍan les supporters, bḍan mliḥ les supporters n la JSK, ɛla ǧal, mačči ɛla ǧal la JSK i bḍan, tid-nni kan ulac akellex fell-as, mačči ɛla ǧal la JSK i bḍan les supporters, bḍan ɛla ǧal les directions. Wa yedda la direction-agi, wa d ta, wa d tin iɛeddan, wa d tin i d-iteddun. Voilà, amek i bḍan les supporters. Amer ur bḍan ara ɛla ǧal la JSK, xas tineggura-yakini, llan wid yettmennin, malheureusement, nwala-ten dans des commentaires, ttmennin ad texṣer la JSK. Ça, c'est jamais vu, leḥwayeǧ akken tagini, c'est incroyable. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad d-ḥawceɣ ass-akini. Ad fakeɣ kan balak s kra isallen sya u sya. Tamezwarut, aṭṭan n le Covid i yennernan di tmurt-nneɣ s 1403 n yemdanen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. Le chiffre i d-yeffɣen ass-akini di teɣlift tezmert akked la réforme hospitalière, wwḍen leɛfu Rebbi 14 yemdanen. Ass-akini tella-d yiwet n tedyant tameqqrant di tama n Ɛin Ulman di Sṭif, anda tella-d une explosion n lgaz dinna, tewwi tmanya lerwaḥ n yemdanen, gar-asen arrac imecṭaḥ. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad ten-iǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. U llan diɣen 14 imejraḥ neɣ 14 blessés. Yeffeɣ-d ass-agi un communiqué ɣef le bilan 2021 n la criminalité dagini ɣur-neɣ di lwilaya n Tizi Uzzu, anda la sûreté de wilaya tefka-d le bilan akini, azal n 482 les affaires icudden ɣer les stupéfiants, la drogue d wayen nniḍen i teṭṭriti, teṭṭriti diɣenni 24 tkeryas akked sebɛa les motos i yettwakren, terra-ten-id la police texdem, neɣ timsulta texdem lmeǧhud-is, terra-ten-id, u diɣenni llant-d 223 tlufa icudden ɣer la cybercriminalité, anda azal n 203 yemdanen i yettwaṭṭfen di temsalt-akini, yeɛni les affaires de cybercriminalité. Diɣenni tufa-d azal n 8 les kilos u 586 n, donc, la drogue, les cachets akked wayen nniḍen, wagi ɣef teɣzi useggas. C'est un communiqué de reproduit, d-tessufeɣ radio, n la page Facebook n Radio Tizi Uzzu. Donc, nna-yas ad wen-id-nehder fell-as bac ad teẓrem à peu près la criminalité akked leqdic icudden timsulta ɣer leḥwayeǧ-akini bac ad kksen lehmum-akini di tmetti. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Donc, azekka ad netbeɛ, azekka d ass wis sin n furar, bien sûr, ad nwali la CAN, la CAN llan snat trebbuyaɛ, snat tmura ara yuraren azekka, tiyiḍ ad urarent, surfet-iyi, voilà. Azekka ad turar le Sénégal akked Burkina Faso. Slazekka ad turar l'Égypte akked le Cameroun. C'est des demi-finales la Coupe d'Afrique des Nations i tteddun akkagi dihina di le Cameroun. Malheureusement, tamurt n Lezzayer télimini dès le premier tour, u diɣen d taneggarut le groupe-ines, tewwi-d un but, un point. Da i d-tewwi lweqt-agi, niqal llan kra iheddren, qqaren belli ad nawi imahat ula d la Coupe du Monde, taggara ur nɛedda ara même pas ɣer les tours ar zdat. Acuɣef i d-yeḍra wayakini ur neẓri ara. Est-ce que ayen d-yellan uqbel akk ur iṣeḥḥa ara, neɣ yewweḍ-d wass-nni, kan sina Lewnis Ayt Mengellat, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, d nnuba yefreḥ. Voilà d acu i zemreɣ i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tezwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.